Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Андрей Чибиспа Михаил Игнатьев авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене паха пурӑнмалли вырӑнсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Украинӑран куҫса килнисене ӗҫпе тивӗҫтермелле, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлемелле. Чӑваш Енре пурӑнакансем инкеке лекнисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунашкал ҫӗнӗлӗх Раҫҫейре те ҫук. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче кӗҫех Андрия Николаевӑн сӑнӗ уҫӑ пӗлӗт айӗнче 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫӗ. Шупашкарта 3 кун тӑрӑшшӗ шыв хуҫалӑхӗнчи ыйтусене татса парас тӗлӗшпе конференци ҫине конференци ирттерчӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче черетлӗ лару иртрӗ. Унта йӗркелӳҫӗсемпе конференци хӑнисем вӗсен пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем юлашки лару пуҫланнӑ май тӗлпулусем кӑмӑллӑ йышра иртнине палӑртрӗҫ. Куншӑн Чӑваш Республикине тав турӗҫ. Чӑн малтан сӑмаха Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев илчӗ. Вӑл темиҫе кун хушшинче иртнӗ ҫавра сӗтелсен тишкерӗвне ирттерчӗ. Хальхи вӑхӑтра хуласенче те, ялсенче те халӑха паха шывпа тивӗҫтересси чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Пирӗн вӑхӑтпа тан утса ҫӗнӗ йӗркесемпе усӑ курмалла, хӑйӗн шухӑшне уҫӑмлатрӗ Пуҫлӑх. Пӗтӗм регионсем хушшинчи Раҫҫей шыв каналӗсен ҫиччӗмӗш конференцийӗн хашакӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелсем хыҫҫӑн ҫӗнӗлле шухӑшлама пуҫланине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех черетлӗ канашлура шыв пӑрӑхӗсемпе канализаци отраслӗнчи ыйтусене сирмелли резолюцин проектне алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн вӗрентсе ҫитермелли ҫынсене, мӗншӗн тесессӗн пахалӑхлӑ шыв вӑл паян хаклӑрах, Ытти ҫӗре усӑ курмалли шыв вӑл йӳнӗре. Ҫакна шутлама ҫыннисем пӗлеҫ. Ӗҫне тунӑ чухне шыв паянхи куна пур ҫӗре те учетра ҫукки туса парать ҫакӑн пек тӗрӗсмарлӑхсене. Ҫитес ҫулсенче пысӑк водохранилище тунисенчен ял халӑхсем шыв илеҫ, пахалӑхлӑ шыв пулать вӑл. Ҫавнашкалах тата урӑхла майсем эпир ҫынсем валли туса пыратпӑр. Раҫҫейри ҫурт-йӗр ҫӗклекен тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чивис тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару хыҫҫӑн тепӗр тӗлпулу ирттерме те ӗлкӗрчӗҫ. Кунта пуҫлӑхсем пӑшӑрхантаракан черетлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен чи ҫивӗччи 2017-мӗш ҫулччен авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене пурӑнмалли паха вырӑнсемпе тивӗҫтересси. Ҫакна пурнӑҫламашкӑн патшалӑх пирӗн республикӑна 5 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрса панӑ. Паянхи куна Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле районсенче ҫак программӑпа ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрмар, Элӗк, Ҫӗрпӳ районсенче тата Канаш хулинче ҫемьесем хӑтлӑ вырӑнсене куҫӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкарти ҫӗнӗ микрорайонсенче пулса курчӗ. Строительство тата ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳреве Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Садовый микрорайонтан пуҫланӑ май кунти строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе паллашрӗ. Раштав уйӑхӗнче микрорайонта ҫӗнӗ ҫуртсем хута каймалла. Ҫынсен вара хваттерсене пӗчӗккӗн пурӑнма куҫса пымалла, терӗ Андрей Чибис. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫакан ҫемьесене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерес ӗҫре пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Садовый микрорайонта ҫуртсем пахалӑхлӑ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн ытти субъекчӗсемпе танлаштарас пулсан, ӑна тӑван республикӑшӑн пӗрре те намӑс мар-мӗн. Чӑваш Енре строительство ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра туса пынине палӑртрӗ. Ҫынсене ҫӗнӗ ҫурт-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и, ҫитменлӗхсем пур-и? Ыйту хуравне тупма Андрей Чибис хӑш-пӗр хваттерсене те кӗрсе тухрӗ. Хваттерсенче пурӑнакансене кунти условисем туллин тивӗҫтереҫҫӗ-мӗн. Паллах, кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Вӗсене ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантараҫҫӗ. Андрей Владимирович ку ыйтӑва айккине пӑрса хӑвармалла мар терӗ. Богдан Хмельницкий урамне те кӗрсе тухса авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе курса калаҫрӗ вӑл. Малашне кашни юхӑннӑ ҫурт умне ятарлӑ хӑма ҫапса хурӗҫ. Унта ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсене хӑҫан куҫарассине, адресне палӑртӗҫ. Ун чухне вара кашниех ҫӗнӗ ҫуртра строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе тата унӑн пахалӑхӗпе паллашма пултарӗ. Шупашкарти Ислюков урамӗнче теннис вылямалли ҫӗнӗ площадка тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ спорт объекчӗн строительство ӗҫӗпе те паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн тӗп юсав ӗҫӗсем иртнӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе курса калаҫрӗ. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, юсав хыҫҫӑн вӗсен ҫурчӗсем лайӑх енне улшӑннӑ. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме патшалӑх программисен малашне те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле, терӗ Андрей Чибис. Украинӑран куҫса килнисене Чӑваш Енре пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри Заимка сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс, Созвездие ача-пӑча лагерӗ, Белые камни физкультура центрӗ. Ҫавнашкал пурӗ 10 учреждени 350 ҫынна йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Унччен маларах республикӑра Украинӑран куҫса килнисен йышӗ 186-ччӗ. Паянхи канашлура вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерес тата вӗренӳ ҫулне хатӗрленес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем яланах хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшас туртӑмӗпе палӑрса тӑнӑ. Украинӑран куҫса килнӗ 133 ача авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкула кайма хатӗрленеҫҫӗ. Вӗрентекенӗсемпе, класри ачасемпе вӗсем паллашнӑ ӗнтӗ. Парта хушшине ларса пӗлӳ илме те кӑмӑлӗсем пур. Ручка, тетрадь, пенал, кӑранташ йӑлтах пур. Ырӑ чунлӑ ҫынсем пулӑшнӑ. Ача садне ҫӳрекенсен шӑпине те ҫӑмӑллатма палӑртнӑ. Тӳлев хакӗ 2000 тенкӗпе танлашать. Ашшӗ-амӑшӗ тӳлеймеҫҫӗ. Ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Украинӑран куҫса килнӗ ачасем хӑйсене ыттисенчен уйрӑм мӗскӗннӗн туймалла мар, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Раҫҫейре Украинӑран куҫнисен 4 процентне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Свердловск, Ростов облаҫӗсенче тата Пермь крайӗнче ку ыйтупа ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ. Челябинск облаҫӗнче пурӑнакан Украина ҫыннисем, шел пулин те, ӗҫе вырнаҫма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак кӑтарту 20 процентпа танлашать. Кунта кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑйне валли ҫӑкӑрлӑх укҫа ӗҫлесе илме пултарать. Чӑваш Енре ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 1360 ваканси пур. Вӗсенчен 1300-шӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр сӗнеҫҫӗ. Вӑтам шалу 13 пин тенкӗпе танлашать. Ытларах ҫӗвӗҫсем, хура ӗҫрен хӑраманнисем, ял хуҫалӑхра тӑрӑшас тӗллевлисем кирлӗ. Украинӑран килнӗ тухтӑрсемпе инженерсем юратнӑ профессирех юлас тӗллевпе хӑйсем те пулӑшу ыйтнӑ. Ун пеккисем 200 ҫынна яхӑн. Профильлӗ министерствӑсене тата предприятисене хастартарах хутшӑнма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика. Рига, Харьков, Шупашкар. Ҫак хуласенче ҫуралнӑ аталаннӑ ура ҫине ҫирӗппӗн тӑнӑ Шупашкарти электроаппаратура завочӗ. Вӑл та пӗлӳ кунне хатӗрленет. Паян унта экскурси иртрӗ. Шкула кайма хатӗрленекенсене завод, хула администраци тата депутатсем ҫӗнӗ форма, ҫыру хатӗрӗсем, сумкӑсем парнелерӗҫ. Завод хӑйӗн кун-ҫулне 1888 ҫулта Рига хулинчен пуҫланӑ. Унтан тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫи тухсан Украинӑри Харькова куҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Чӑваш Енре никӗсленме тӳр килнӗ. Ҫавӑн чухне хуйха-суйха, савӑнӑҫа пӗрле пайлас йӑла йӗркеленсе ҫирӗпленнӗ. Заводра ӗҫлекенсен ачисене пӗрремӗш класа пуҫтарӑнма пулӑшас йӑла ҫулсерен пырать. Кӑҫал вӗсен ҫумне Украинӑран куҫса килнисем те хутшӑннӑ. Все прекрасно знаем, откуда у нас появляется электричество в квартире. Для того, чтобы оно поступило именно к вам в квартиру, мы делаем блочно-модульные подстанции трансформаторного типа. Электричество еплерех пулса кайнине пӗлнӗ хыҫҫӑн ачасем хаваслансах ҫӗнӗ парнесемпе паллашрӗҫ. Науменко Анастасия. Анастасия хӗрлӗ сумкӑна курсан питӗ хӗпӗртерӗ. Чӑваш Енри пӗрлехи шкул тумӗ пулни ӑна та, ыттисене те кӑшт тӗлӗнтерчӗ. Ҫапах та завод, хула администрацийӗ тата депутатсем панӑ парнесемшӗн савӑнчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне куҫ пек кӗтнине пытармарӗҫ. Вӗрентекенсене ҫутӑ та таса пӳлӗмсене килӗштернӗ иккен вӗсем. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Нумаях пулмасть республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Муркаш районӗнче пулнӑччӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Мӑн Сӗнтӗрпе Шашкар вӑрринчи Атӑл автоҫула пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем пӑрахӑҫа кӑларнине асӑрханӑ. Сӑлтавӗ мӗнре-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ виҫев тӗрӗслевӗнче пулса курчӗ. Атӑл хӗррине илсе тухакан Муркаш районӗнчи ҫулпа кунне утмӑла яхӑн пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем иртсе каяҫҫӗ. Кашни иккӗмӗш машина виҫе нормине пӑхӑнмасть-мӗн. Вӑл 10 8 7 тоннӑран иртмелле мар. Паллах, ҫула юрӑхсӑра кӑларакан водительсен явап тытма тивет. Енчен те машина ҫинчи тиев нормӑран та иртет пулсан штраф тӳлемелле пулать. Унӑн виҫи вара тиев миҫе тонна тайнинчен килет. Ак ҫак КАМАЗ, сӑмахран, пӗрре ҫеҫ мар йӗркене пӑсать. Виҫев тӗрӗслевӗ талӑкӗпех ӗҫлемест. Машина водителӗсем ҫакӑнпа усӑ курса юлаҫҫӗ те ӗнтӗ. Йӗркене пӑсакансем пысӑк тиевпе иртсе каяс тесе виҫев тӗрӗслевӗн ӗҫченӗсен ӗҫ кунӗ вӗҫлениччен кӗтсе тӑма та хатӗр-мӗн. Кун пек вӗсене никам та чӑрмантармасть. Водительсем тӳлекен штрафсем тӳрех республикӑри ҫул-йӗр фондне каяҫҫӗ. Анчах та йӗркене пӑсакансенчен чылайӑшӗ ӑна вӑхӑтра тӳлемест. Штрафсене суд урлӑ шыраса илме тивет. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫулсен пахалӑхӗ начар мар. Анчах та транспорт фирмин хуҫисен явапсӑрлӑхӗ мӗн патне илсе ҫитерӗ-ши? Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, СССР летчик-космонавчӗ Андриян Григорьевич Николаев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма сума суса Чӑваш Республикин культура министерстви тӗрлӗ мероприятисене хатӗрленме пуҫланӑ. Паян культура ӗҫченӗсен делегацийӗ Андриян Николаев сӑн-сӑпатне ҫӗр пурлӑхӗпе ӳкерес проект еплерех пурнӑҫланнине тишкерме Сӗнтӗрвӑрри районне тухрӗ. Проект тӑрӑх пирӗн сумлӑ ентешӗн сӑнӗ уҫӑ пӗлӗт айӗнче 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе те пӗрремӗш хут пурнӑҫланать. Ӑна вӑхӑтлӑх хута ярса аталантарсассӑн пирӗн республикӑри туризм шайӗ тата та пысӑкланӗ. Ҫак проекта пурнӑҫлас тесе эпир уҫнӑ общественный фонд. Укҫа пуҫтаратпӑр ниме принципӗпе. Паян маншӑн та питӗ пысӑк чыс, чыс куҫарса пыма ҫак проекта пурнӑҫлантармашкӑн. Ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр пӗтӗм шкул ачисем, пӗтӗм халӑх туртӑнасса. Шутласан хакӗ нумаях та мар, пуҫтармалла пурӗ пӗрле 250 пин. Кашни ҫуршар тенкӗ курсассӑн та пурне те питӗ пысӑк сӑвап пымалла. Проект хута кайтӑр тесе хальхи вӑхӑтра «Симӗс лаптӑк» ятлӑ ыркӑмӑллӑх фончӗ уҫӑлнӑ. Унта СССР летчик-космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнне ҫӗр ҫинче ӳкерес ӗҫе ырлакансем укҫапа пулӑшма пултараҫҫӗ. Пулӑшу пама питӗ ҫӑмӑл. Культура министерствин сайтӗнче ятарлӑ баннер пур. Хӑвӑр укҫӑра эсир интернет уҫлӑхне кӗрсе куҫарма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дарина Игнатьева, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.